Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة wa kullu dhalalatin finnar, amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas taufik dan hidayahnya. Allah masih lagi memberi kita kesempatan, kenikmatan. Allah masih lagi mengembalikan nyawa kita setiap kali kita dimatikan ketika kita tidur. Kalau kita lihat kembali doa tidur, maknanya Allah sudah mengembalikan nyawa kita. Ini semua nikmat yang Allah berikan. Sebelum itu, saya bukanlah profesor, doktor atau datuk, dan bukanlah Ustaz Siddiq Babar. Jangan salah faham. Saya nama Endang Wahyudi bin Yusuf, orang Malaysia, orang Melayu. Jangan salah faham juga. Sebab pernah saya berceramah, orang bertanya, Ustaz, Indonesia ni dari mana Ustaz? Sejarah pendidikan sesudah SPM, keluarga menghantar ke Indonesia sekitar 4 tahun. Kemudian sambung lagi belajar di Suri atau Syria. Kemudian di Makkah, di Madinah. Dan sekarang masih belajar lagi. Jadi kalau salah, tolonglah, sebab saya masih belajar. Tuan-tuan dan puan-puan, di manakah kita akan dapatkan laungan azan? Di manakah laungan azan dapat kita dengarkan? Atau dari manakah lahirnya laungan azan? Kalau bukan daripada masjid atau surau, bukan? Biasanya apabila kita biasa memiliki, biasa mendengar azan, kita tidak pernah rasa bagaimanakah natijahnya kalau azan sudah tidak berkumandang di bumi ini. Tahun lepas pernah ada delegasi kami pergi ke Bangkok. Satu masjid pun saya tidak jumpa. Satu laungan azan juga tidak jumpa. Umpama badan ini bermain dengan lumpur dan tidak dimandikan badan ini selama berhari-hari, rasanya badan ini melekit, bergerak sebab tidak didengarkan laungan azan. Contoh sahabat-sahabat sekarang di Suri, di Syria, mereka hari ini ketakutan untuk masjid, untuk pergi ke masjid. Sama juga waktu kami belajar. Sampaikan, kemarin ada di Masjid Meru Syekh Dr. Samir. Syekh Samir ini kalau di Suri, di Syria terkenal dengan syadidnya dalam ilmu qiraat. Datang ke sini mendapat suaka politik untuk tidak boleh hidup di Suria. Kita masih aman, damai. Masjid terbentang luas. Mungkin saja azan yang biasa kita dengar ini tidak kita nikmati kerana dia masih ada. Dan ini memang lumrah sifat manusia. Ketika memiliki, tidak mensyukuri. Nanti bila sudah hilang,
Bila sudah tiada lagi azan, hati mula merindukan. Mungkin saja jadinya perkara hilangnya masjid, runtuhnya masjid, kerana manusia sudah tidak lagi boleh memahami dan mengerti apakah di sebalik azan. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, ketika disebutkan nama Allah menggeletar hati kalian. Muazzin melakukan azan. Siapa yang pernah menjadi muazzin tahulah, untuk mengeluarkan azan bukan perkara yang mudah. Satgi kalau azan tak sedap, duduk satu kampung butuh. Satgi kalau tersilap minum air batu, tersedap. Ketakutan muazzin untuk azan bukan perkara kecil. Apa yang ada dalam azan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apakah menggeletar hati-hati kalian ketika azan dilaungkan? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, ketika disebut nama Allah menggeletar hati kalian. Mungkin saja disebabkan kita sudah tidak menggeletar hatinya ketika azan bunyikan. Allah menggunakan dalil, la in syakartum la azidannakum wa ma in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Syukur aku Allah tambah, kufur tak mau bersyukur aku siksa. Tadi Tuan Guru kata pembukaan setiap City Mall, 40,000 orang crowded, dia punya crowd. Kalau kita simak dalam hadis yang dikumpulkan oleh Al-Imam Bukhari dalam Sahih, hadis dari jalur Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik negeri yang paling dicintai Allah adalah masjid-masjidnya. Seburuk-buruk negeri yang paling dibenci Allah adalah pasar raya. Bukhari, Sahih Bukhari daripada Abu Hurairah. Allah menginginkan dan paling suka pada masjid. Kalau kita bercinta, kalau kita mengingatkan pada orang yang kita cintai, sama ada di situ ayah, ibu, pasangan hidup, sudah tentu kita akan berusaha untuk menghadiahkan kepada orang yang kita cintai perkara yang orang kita cintai inginkan, bukan? Allah Subhanahu wa taala menerangkan benda ada pun muka bumi, negeri-negeri yang ada di bumi ini, tanah-tanah, kawasan-kawasan permukaan yang ada di muka bumi ini, yang paling Allah suka adalah masjid Allah. Dan yang paling Allah benci ini pasar raya, tempat kumpulnya pasar ini. Hari ini kalau kita simak kembali hadis yang diriwayatkan Bukhari dan Muslim, barang siapa yang membangunkan masjid, sama ada kecil atau besar, sebagai ulama mengatakan sama ada bangunan masjid itu kecil atau bangunan masjid itu besar, ataupun sumbangan dia itu besar atau sumbangan itu kecil, Allah akan membangunkan di syurga buatnya rumah. Tuan-tuan dan puan-puan, hadis ini ada dua perkara. Satu, dibangunkan rumah di syurga. Kalau Allah membangunkan rumah di syurga, apakah orang ini akan duduk di neraka? Tidaklah. Secara automatik di bawahnya orang yang membangunkan masjid juga akan dimasukkan ke dalam
ke dalam syurga. Rumah di syurga, kalau kita simak dalam hadis kita, Sifati Jannah wan Nar, paling kecil. Sebab syurga itu ada tingkatan syurga, bukan? Syurga itu ada tingkatan syurga. Syurga yang paling rendah, Allah memberi kekayaan sebesar 2 biji dunia. Satu orang, 1 biji dunia dan isinya, satu lagi dunia dan isinya, semua yang ada dalam dunia itu. Dan Allah membangunkan rumah untuk orang di syurga yang paling kecil kelasnya. Dalam kitab Sifati Jannah wan Nar dikatakan dibangunkan 60 mil batu, 90 kilometer persegi kubah. Panjangnya 90 km, lebarnya 90 km, ke atasnya juga 90 km. 90 km setiap alam sampai mana? Seremban. Sini seremban ke atas pun seremban. Berapa tingkat? Allah A'lam. Dan rumah ini asalnya berlian putih sebesar itu, dan diukir menjadi kediaman. Tuan-tuan dan puan-puan, ini bukan kisah dongeng. Ini bukan cerita sinetron ataupun kisah-kisah tauladan, bukan. Hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Allah ganjarkan, berikan syurga bagi orang yang ingin mengeluarkan duitnya untuk sabilillah, untuk jalan Allah. Kalau kita simak kembali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan pada suatu hari datang seorang daripada Bani Israel kepadaku. Dia berkata, "Ya Rasulullah, malam nanti aku ingin bersedekah secara diam-diam, senyap-senyap. Itu baik-baiknya sedekah, afdalnya sedekah. Sedekah secara terang-terangan boleh, sebab dengan kita bersedekah akan memotivasikan orang lain untuk bersedekah. Baik, lebih baik menyembunyikan. Orang tidak lihat kita bersedekah. Orang daripada Bani Israel ini, ya Rasulullah, malam nanti aku ingin keluar dan ingin sedekah secara diam-diam." Lelaki ini pun pulang dan tunggu malam dia keluar bersedekah. Apabila dia bersedekah, orang yang menerima sedekah tidak kenal dan dia memberi juga tidak tahu siapa orangnya. Keesokan harinya tersebar kisah di kawasannya yang malam tadi ada seseorang mendapat sedekah daripada orang yang tidak dikenali secara diam-diam. Tetapi orang yang terima sedekah itu lelaki si pencuri. Terdengar si pemberi sedekah ini, alamak. Dia kata, "Subhanallah." Dia tak cakap alamak. Rasulullah mana ada alamak. Dia kata, "Subhanallah ya Allah, aku sudah bersedekah kepada si pencuri ya Allah. Tak apalah, kalau nanti aku keluar lagi untuk bersedekah." Sampai malamnya dia juga keluar lagi, terima bersedekah. Kali ini dia cari bukan lelaki, wanita. Sebab kalau kita lihat bukan macam zaman sekarang, orang tidur dekat rumah. Zaman dulu orang tidur, ada tidur di kemah-kemah, ada tidur sangat-sangat dhaif. Dia meninggalkan sedekahnya dan besok tersebar lagi. Orang tadi juga ada orang mendapat sedekah, tapi kali ini perempuan, dan siapa pemberi tidak diketahui. Tersebar kisah itu. Tapi wanita ini adalah si pelacur. Kata si pemberi sedekah, "Subhanallah ya Allah, sedekah itu tidak sampai kepada orang yang memerlukan, orang yang susah. Pertama kali sampai kepada si pencuri, kedua kali sampai kepada si pelacur. Malam ini aku cuba lagi ya Allah untuk keluar sedekah secara diam-diam." Dia keluar lagi dan memberikan lagi sedekahnya. Keesokan harinya, hari ketiga, terdengar berita mengenangkan ada lelaki yang mendapat sedekah secara diam-diam.
Tetapi yang menjadi permasalahan, lelaki itu sangat kaya. Si pemberi sedekah, subhanallah, ya Allah, bukan kepada orangnya aku bersedekah, aku bagi pada orang yang sudah cukup, ya Allah. Kemudian diterangkan pada malam tersebut, lelaki ini bermimpi, yang mana dalam mimpinya menyampaikan, wahai fulan, sedekahmu sudah diterima oleh Allah. Lelaki pertama yang kau sedekahkan, si pencuri itu, dia mencuri sebab fakir, sebab kemiskinannya. Di perantara sedekahmu, dia sudah tidak mencuri lagi, dia sudah ada kecukupan. Si pelacur yang kau sedekahkan itu melacurkan dirinya sebab keperitan hidup. Sebabkan perantara sedekahmu, dia sudah tidak melacur lagi. Orang kaya yang engkau sedekahkan itu memang kaya raya, tetapi bakhil, tetapi tamak, khalaba, kedekut dengan hartanya. Dengan ada sedekah yang kau berikan, dia menjadi merasakan dirinya hina. Kemudian dia bermotivasi, orang ini dibanding aku kaya lagi aku, dan kenapa aku tidak mahu bersedekah? Daripada jalur Abu Hurairah. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan diperkirakan ke siapa, ke mana, berapa jumlahnya, tujuannya apa untuk kita sedekahkan. Mungkin saja saya sendiri mendengar peruntukan untuk membangun masjid ini, peranggarannya 20 juta ringgit. Mungkin terbesit di hati manusia yang macam kita, ataupun manusia ini berbagai jenis belahan manusia. Kenapa terlalu mahal? Kenapa terlalu murah? Jangan ada persoalan ini. Memang boleh dipersoalkan. Simak kembali. Kalau kita berniat untuk mengeluarkan itu kepada orang-orang tertentu, kisah si Bani Israel tadi, dia beranggapan sedekahnya sampai kepada orang miskin, bukan? Sampai kepada orang yang diinginkan, tapi diberi pertama kali lain, kedua kali lain, ketiga kali lain. Tapi sebaliknya, Allah membangunkan juga kebahagiaan. Tuan-tuan dan puan-puan, bukanlah orang yang kita beri sedekah itu memberi pulangan kepada kita. Benar? Siapa yang memberi pulangan kepada kita? Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah keutamaan sedekah. Kalau kita lihat dalam hadis Muslim, Abu Hurairah menerangkan, sedekah itu akan menjadi benteng dirimu. Bersedekahlah kerana musibah tidak akan boleh melepasi sedekah. Sedekah ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sedekahlah kerana sedekah ini akan menjadi pelindung bagimu, akan menjadi protection bagimu. Kerana apabila kamu sudah bersedekah, musibah tidak akan melepasi sedekah ini. Kalau kita ada bodyguard, kiri kanan depan belakang, seandainya ada musuh ingin mendekati kita, lalu dulu pengawal peribadi ini. Dan mungkin saja musuh kita boleh melepasi pengawal peribadi ini. Tapi kata Rasulullah, seandainya kalian sudah bersedekah, sedekahlah. Kerana dengan sedekah ini, musibah akan tidak boleh menembusi, melepasi sedekah ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita simak kembali orang yang bersedekah ini, hadis yang diriwayatkan dari jalur Al-Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan, setiap pagi seorang hamba akan didatangi dua orang atau dua malaikat. Salah satu daripada malaikat itu berdoa, ya Allah,
Setiap hari turun malaikat 2. Kemudian salah satu daripada mendoakan, ya Allah, berikanlah pahala kepada orang yang menginfakkan hartanya ke jalan. Satu lagi malaikat pula mendoakan, ya Allah, Engkau hancurkanlah, Engkau binasakanlah kepada orang-orang yang bakhil dalam menginfakkan hartanya ke jalan. Ancaman di sebalik ini. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, surah An-Nisa diterangkan, Bismillahirrahmanirrahim. Apakah kalian akan merasa kalian akan melarat, susah, bankrupt, lau amana billah wal yaumil akhir, disebabkan kalian beriman kepada Allah dan hari akhirat? Dan apakah juga kalian akan merasa fakir, miskin, melarat, wa anfaqu, seandainya kalian menginfakkan mimma, dari apa-apa, razaqahum, yang telah aku Allah berikan pada kalian rezeki. Allah bertanya. Selalunya orang berfikir 2 kali, 3 kali, 4 kali, ataupun confused, ragu-ragu untuk mengeluarkan untuk sedekah, kerana mereka memikirkan takut dia jadi melarat. Tahu melarat? Fakir miskin. Habis aku jadi orang melarat kalau aku bersedekah. Allah bertanya dalam surah An-Nisa ini, apakah kalian merasakan kalian akan melarat disebabkan beriman pada Allah yaumil akhir? Kenapa dalam surah ini Allah menggandingkan wa madza 'alaihim law amana billahi wal yaumil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah? Kenapa pertama Allah terangkan, hei manusia, tuan-tuan dan puan-puan? Kadang-kadang ayat-ayat dalam Al-Quran, kalau kita baca secara terjemahan, dia tidak mendatangkan impak atau kesan sampingan. Jelas? Sebab kita baca tafsirnya. Contoh dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, selamatkanlah diri kalian dan ahli keluarga sekalian daripada api neraka. Hadis ini sangat popular, semua orang pernah dengar. Tetapi kalau dalam intonasi, tahu kan intonasi? Kenapa pula Ustaz berkisar cerita intonasi dalam membaca Al-Quran juga ada intonasi? Sebagai contoh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di situ ada siddah. Orang boleh bagi apa? Satu. Kenapa ada iya? Adapun kita lihat dalil lain, kullu bani Adam khata'un. Anak Bani Adam sangat-sangat melakukan salah. Ada sabtu di situ. Kalau iyyaka na'budu, hanya padamu Allah aku menyembah. Kalau iyyaka na'budu, padamu saja Allah aku menyembah. Beza tak? Orang ini cantik, tetapi orang ini cantik. Beza tak? Beza. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Allah Subhanahu Wa Taala memang menerangkan banyak dalam kejadian-kejadian kita yang kita ini berlapang dada.
Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kalau kita baca, wahai orang-orang yang beriman, selamatkanlah diri dan keluarga kalian daripada api neraka. Itu saja. Tapi kalau dalam intonasi penyebutan ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu, bukan seperti mana yang kita baca. Hai orang-orang yang beriman, selamatkanlah diri kalian dan ahli keluarga kalian daripada api neraka. Api neraka sesuatu yang perkara kecil atau perkara besar. Seandainya sekarang ini tsunami sedang datang pada kita, apakah kita mengingatkan orang-orang dengan kita dengan cara tsunami nak datang? Bolehkah? Sudah tentu kita bergegaskan. Sahabat saya ketika tsunami, orang Aceh, ayahnya sedang sarapan pagi, breakfast. Tiba-tiba tsunami, ombak itu setinggi pokok kelapa sudah ada di depan mukanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Allah mengarahkan wa ma dza 'alaihim law amanu billah wal yawmil akhir. Kalian fikir kalian akan melarat ke kalau nak beriman pada Allah dan hari akhirat? Kenapa Allah petik dulu ayat ni? Kemudian Allah katakan, kalian juga akan fikir kalian melarat ke kalau kalian menginfakkan rezeki? Yang mana rezeki itu aku juga yang bagi, kata Allah. Rezeki itu aku yang bagi. Masalahnya hari ini, orang tidak mampu mengeluarkan rezeki infaknya kepada jalan Allah kerana mereka menganggap dia memiliki. Jelas? Kerana dia menganggap dia memiliki. Dia tidak merasakan yang itu adalah amanah. Tuan-tuan dan puan-puan, amanah billah wal yaumil akhir. Perkara ini perkara biasa, tuan-tuan. Perkara ini perkara biasa. Orang biasa mendengar. Orang biasa mendengar, buat ini syurga, buat ini neraka. Perkara itu biasa saja. Sebab orang hanya melepasi ilmu itu di cuping telinganya saja. Mereka tidak resapkan ke dalam hatinya. Mungkin di kelas-kelas saya kemarin di surau Setia Alam, saya tahu tu surau, memang namanya surau Setia Alam ya. Luqman Hakim, maaf, Luqman Hakim saya ada 3-4 tempat. Dia tak tahu mana Luqman Hakimnya. Di sini kita kemarin mengkaji surah Al-Quran, tafsir Al-Quran. Tak cukup. Tafsir Al-Quran. Di awal-awal kemarin kita mengkaji surah Al-Baqarah. Saya sendiri, InsyaAllah, untuk tafsir Al-Quran surah Al-Baqarah sudah khatam berkali-kali lah, tuan-tuan pun, ya kan? Ada hadis kursi kan yang kita bincangkan, yang ada di kelas Luqman Hakim. Allah telah memberikan dan membahagikan Al-Fatihah, salat ini, kepada 2 bahagian. Satu bahagian untuk hamba-Ku, kata Allah. Satu bahagian lagi untukku. Catat tak catat nanti saya tanya. Tulis. Ketika hamba-Ku membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah menjawab, hamba-Ku sedang memuji-Ku. Ar-Rahmanir Rahim, hamba-Ku sedang memuliakan-Ku. Maliki Yaumiddin, Allah menjawab, hamba-Ku sedang menjanjungi-Ku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini untuk hamba-Ku, akan kuberikan kepada hamba-Ku. Seandainya kita mengerti yang Allah sedang berkomunikasi dengan kita ketika salat,